Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailinga di tinaga na Sally. Manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Awan makaibaga no asinon to kadagiti anak mo ti makaanos ken ka. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Sally. Dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Tatang, kasano kami paitan kanina nang tapinanawan na kami matan. Anak, gusto dahi ta na panagsangsangit mo. Kunak man no na isagana amon ti ipapatay ni tatang mo, tanabayagan ngagsaksakit. Wala nang, nasakit lata. Ang lalo tajaktun pulos makasaw ni tata. Sursurwo mo nga awanan ni tatang mo. Kita ang kanya, katkaslaawan anyaman na tinapasamak. May mayatin anaginanan ni tatang mo. Tapno agpatinggan ti panagregregat na. Tano siya, naibusan tilwak. Naipapas kun tinagsangit, manipod na amwak a kanser ti sakit ni tatang mo. Nanang, kasanuta paitan, tawan matan ni tatang. Kat ituloy talata ti biyag ta, anak ko. Agla ko aklat ta iti lamas, tapno adda pagbiag ta. Anya ti planom ita, tanay tapunan, ti bangkay ti asawam. Kat anya pa yung inanang, agtrabaho aklat ta, tapno adda pagbiag mi iti anak ko. Sana day ti kayat ko asawan. Saan tan ngaglinno ko, Sally? Amok ti milagrong araramidam. Iti kabayag anak kadali ti asawam. Insukat mo na si bibiyag pay. Tangiwat yun, nanang. Amangan lumangag na kayo ni Lloyd. Apay, ibain mo ti aramid mo. Nagbidutak, nanang. Ngamawan maaramidak. Tao aklaan. Dahil ito mga min nga Oliver. Sinulisog na. Kat, aday pudnok kada kayo, nanang. Anya day ta? Saan asimang pati binulan ko? Atap ko ama si Kuga. Ay, unahikan. Kabahabain ka talaga. Anya ka di day ito nga inararamid mo? Tangiwat yung unak lang arodin, nanang. Tulungan dakit din, no anya tirumbang aramida. Ha? Anya ti amok dita? Makamu kayo ka ni Oliver, no anya ti aramidan yo. Oliver, masikugak ko nun. Kababain ka dagiti ka aruba. Numaamman da masikugak. Kat kay tabtabon ti asawa. Anya ti aramida. Di agawit tayo balay. Ejay tan ngagnaed. Kasanungay ti anak ko. Katibatim kininanang mo Kalangan nga yawid mo ijay balay ko. Kat saan ko mo taputot. Tilang matsikog mo tiputot ko. Sige, agtrabaho aklat ta. Tapno maitid ko ti kasapulan ti anak ko. Makamu ka. No kabalampay ti agtrabaho. Di agtrabaho ka. Ikarigat aklat ta ti agtrabaho. Tapno makaadal ti anak ko. Anya, pinanawandak lang arudan ni tatang. Ita, panawandak mat. Saan ka apanawan? Adala na patag nga asikaswag. Kansarong karang kasag paminsan. Basta ikarim nga agadal ka na imbag, Siyak ti makaamo iti pagadal mo. Sa dino nga minti papanam, nanang. Basta, saanin anagado adamag mo. Uray ta adamat ni Lolam akadwam. Sige nga rod, nanang. Kanayon da kasarong karan, Wen, anak ko. Pasensya ka na, no panawan ka. Ngam masapul nga aramidak daytoy. Da kayo kumanti makaamo iti anak ko, nanang. Sana bale, siyak ti makaamo iti pagadal na. Ay, rumbang laeng asika ti makam mo iti panagadal na. Katsapay kuma, taore adan sa bali a pamilyam. Saan mo aliplipatan ti anak mo? Wen, nanang. Katagyaman ak tayo manugot kayo amang bantay iti anak ko. Katsiyempre apo ko nga ron. Sige nga rod, nanang. Agpakada akon.
Nanang, da kayo pa'y laang ti makaamo kini Loida Amuyo mat akaan anak ko. Iso asa anak pa'y ama kasarungkar. Awan ka di planom amang ibagakan ni Loida. Nga addan kagsat na. Saan mi pa'y anagtungtungan kini Oliver day tabanag, nanang? Rumbaglaang ama-amuan na. Nga takapsat na. Sige, nanang, taibagak to kini Oliver. Kaya't mo ka di anak kami, ti umay mang sarungkar kan ka dita. Sige, nanang. Kat ibagak pa'y nga umunakin ni Oliver. Awagan kayong tumanan. Apay nga tayo lang nga imbaga anak asawa kayo gaya man iti sabali na anang. Kat adapa yan kabsat ko. Pasensya ka ko man, anak. Diyak kaya't amasaktan ka. Iso nga inlimod ko ti amin. No kasta, iti ka ano man. Saan tayon nga agdan na tandan sabali a pamilyayo. Pakawanan na kanak ko. Kaya't ka kumamot akadan na. Ngamjak kaya't nga alaan ka dito Tanaranggas ni uncle mo nga Oliver. Diyak kaya't aranggasan na ka. Kaya't kulaangan aninanang tikadwam. Ala, maawatan kayo nanang. Ngam, daw-dawat ko lang asandak ko maalip-lipatan. Saan kanto alipatan, anak ko? Anak, pasensya ka no awan pa'y laang ti maitulong ko iti panagkolehiyom. Naawanan ngamin ni Oliver iti trabaho. Kat kaya't na ati kabsat mo mati pagadalag. Tas ikamat ka no ti pinagad-adal ko manipod elementarya aging gat high school. No kasta, agsardengak nanang. Wan ko maanak. Ituloy mong tumatlaang inton makasapol manan ni Oliver iti trabaho na. Oray saan ka gaagsardeng, Loida. Tulungan ka. Adamot basit urnog ko. No kasapulan nga ilakok ti daga atawid ko iti probinsya. Ay aramidag. Makadal kalakit day, apok. Sayang mo ti kinasirib mo. Ay na, agyaman nanang numatulungan nyo ti anak ko. Oray kayat ko kung mga iso ti pagadalag. Ngam isumat ti pagapaan mikin ni Oliver. Saan yun nga ipilit no Madina nanang? Saan na bale? Matulungan nakmat ni Lola. Anya ka di akurso ti kayat mo, anak. Kayat ko ti criminology akurso, nanang. Mayat nga rod, anak ko. Kat sapay kumata say-saya atam ti agadal. Wan, nanang. Say-saya atag. Day tangamin akurso ti kayat day di tatang apara kanyak. Idi si bibiyag pay. Nanang, adda ko makayat ko nga ipagatang kada kayo nga ayam. No ay ayam matlaang ti ipagatang mo, uray sana nanak ko. Igatangan ka laangan ti kasapulam iti pagadalan. Apay aya nga imutam ta anak ta. Reserbam ti kwartam para kini Loida. Di met ko na kapag sardengan pay lang iti panagadal na. Ninanang timang paadal kan kwa na. Pulos tupay nga awan mait-itid kun kan kwa na. Tagpapaay amin kada tayo ti masapsapulang. Isungarod nga igatangan da ko niti kayat ko nga ayam, nanang. Sige, alaman laangan. Nga maudin da ito nga ipagatang mo nga ayam, ha? Wan, nanang. Congratulations, anak ko. Maragsakan para kan ka. Uray saan ka natultulungan. Na ikarigatam tinagraduar. Kapo ka ni Lola da ito'y nanang. Saan ang anak kagraduar no saan agapo ka ni Lola? Gapo, iti kinagagat mo nga agadal, apog. Iso anak kagraduar ka. Ala, agawi tayo pa iji balay, salay. Insurot mo kumangamin ni Maynard. Ay ayabak nga rod nanang, ang dinamot kayat ti sumurot. Sa baling amin ti ugali di anak mo. Kaslasaan na abigbigan akabsat ni Loida. Kaslang aming isursuro ni Oliver no maminsan, nanang. Ala, agawit tayo nga rudan tamabisina kon, Lola, nanang.
Umay kayo dito'y ospital, nanang. Adda dito'y ni Lola. Apay, anya tinapasamag kini nanang. Na-stroke, nanang. Kat delikado ka no ti kasasaan na. Anya? O sige, umayak nga ron itamot lang. Bantayam ni Lola, ma. O, nanang. Urayan kayo dito'y. Nanang, kinalat na kami matitiday ito nga ipupusay mo. No kaano nga dan trabaho ti apo ko yun. Isumatan ti ipupusay yun. Kasla inura yun lang nga makita ni Lloyd ang adan itinasaya at akasasaad. Nanang, agyaman ang iti ado atulong yu iti anak ko. At pakawanan dak doon yaman tinagkurkurang kada kayo. Huston da ita pa nagsangsarit yung nana. Patsyak ta naragsakitan ni Lola, iti ayan na. Kaya't ko lang ngayibkas tinalao sa ladingit ko. Kanti pa nagyaman ko kininanang. Tasaan na kabinaybayan anak ko. Ala, agtugaw tayo, nana. Pumanaw tayo dito isango tinungon. Kaano lang anay tapon ni nanang. Isumati pupusay ti ama, Maynard. Uwan nga rod, nanang. Nakakulong matan tinakadong parkin ni tatang. Sapay kumata oray awanan ni tatang mo. Ilapas mo lahat na ti panagadal mo, anak ko. Ikarik naglapasak iti panagadal ko. Basta ipayo amin nakasapulak. Oray awanan ni tatang mo akatulungak. Ikarigatan ka paglapasan ni ti kurso, manak. Agyaman akno kasta, nanang. Congratulations, anak ko. Kamaudyanan na. Nakagraduar ka matlaang. Agyaman na kitiado a sakripisyo yun, nanang. Tapno makalpasak. Siguro, no si bibiyag pa'y day di tatang mo. Maragsakan launay. Tanakalpaskan iti kurso. Uwan nga rod, nanang. Sayang, tanasapa api musay day di tatang. Ala, agawid tan anak ko. Ta sigurado nga ado ti agur-uray ita a bisita. Kalpasan anay pasak ti board exam ko, nanang. Naawat akadagos iti nagaplayak a pagadala na pagisurwak. Congratulations, anak ko. Kamaudyanan na at ang trabaho. Nanang. Ket nakapagtulag kami matan kini Esmeralda. Ngagkalay sa kami iti kabitan na panawen. Nadamat ang trabaho. Ken uray iso. Nakastrak matan iti trabaho na. Kasta ka di, anak ko. Husto matkit di tagsimpakan. Bumaketak matan. Nasaysaya at ang mga asawa kan. Tapno at da mga sikasukan ka, anak ko. Ay nananang, uyag kayo nga uyag anak kasango kadagiti na idasar amakan. Manipod ita, saan kayon amakisango amangan kada kami? Ilasin ko tilamisaan apanganan nyo. Amangan no makaalis kayo pa'y. Kadurman na ka di. Taasin naman ti saan amadurman iti kasta alangayo ngay. Sakat, saan kayon sa nagdigdigos? Abumat analamin ti tiyempo ita, balasang ko. Saan mo matakayat? Nagpapuno takiti pagdigos ko. Agsakit ti tultulang ko no agdigos sakit inalamis. Ala, tumakder kayo dita. Umalis kayo iti panganan. Alan tumakder kayo ditan. Surutan nyo ti bagbagak. Badit itrato kanyak ti manukang ko. Kaslaawan anyaman na kin ni Maynard. Tiyar aramidin ti asawa na. Kasto'y gayam tirik na ti may sangay na.
Nukadurman na ka ti anak mo. Uray gayam ipaay ko ti amin akabaulak. Tapno maikaklaang itinaranyag ang masakbayan. Saan pa'y nga umanay? Tapno iparig na namat kanyak ti pamatang na. Itatabakot akon. Ay, agim pakiak. Tagbakasyonak iti ayan ni Loida. Bareng nasingsingput, tinakiasawaan na. Nanang, sinorpresa dakmat. Apay asaan kayo ang nag-text tapno nasabat kayo kuma. Nagdagsan to'y bagyo. Anyaya ti kargadag ito'y. Ay, anak, agnaudak kumapay dito, iti oray sumagmamanula ang aldaw. Ay katuan nanang. Uray saan lang sumagmamanong aldaw Uray pa'y kat dito'y kayon nga agyan. Agpayso anak ko. Saan nga tangagungat ti asawam? Apay kumangagungat nga'y. Kay kayat na pa'y kit di tapno adakad kadwami. Ayan gayam ti asawam. Ay, sinuko na ti anak may ti pagadalan. Kasta ka di. Ala, umay kayo iti sigod asiledyo kanday di tatang. Agina na kayo pa'y laang. Riingan kayon to, inton mangantayon. Nanang, agriing kayon ta mangantayon. Rabi imot gaya man. Wan nanang, pasensya kayon no riniing kayo. Masapul amangan kayo pa'y, sakbay nga ituloy ti maturog. Nakaidasara kon. Kasangudak ka di amang anak ko. Natural kasanguda kayo. Tingamin asawa ni Maynard. Di da kaya ta kasawa amangan. Madurmon kanyak. Agunget no sa anak ngagdigdigos. Ngam iparit na maat no agpapudo takiti pagdigos ko. Diyak ka baalan ti agdigos itinalami sa anak ko. Unay kat gaya man ti kasasadyo jay. Dito'y kayon ngagnaad nanang. Nasing pati asawak. Saan nalakit di amaaramid kada kayo ti aramidan ti asawa ni Maynard. Aging gaita, dito'y akon sigod abalay mi itiim mo na nga asawak nga agnanaed. Nasingpat met ti asawa ni Loida kanyak. Saan dak nga imimutan. Ken maaramid ko ti kayat ko. To'y pagayam mo, Sally. Sally, pagayam ko, agyaman nak iti daytoy apakasaritaam. Ket timakunak, nagasat, dagiti naganak, amaanusan nga asikaswen, dagiti anak da. Ket kadagiti anak, asikaswen tayo, dagiti naganak tayo. Gaputano awanda, awan tayo met, ditoy abiyag. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Sally. Manipod syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.